Gusii. Hello Mogeni. Nakiwa na Frank. Mbuya tore. Karibu wa Mogeni Ndizi TV. Yimbuya mono sana. Asa yase ina tambe sana. Na tambe bitunwa ne bitongo. Botambe omwachumulire na birengo gotebya nga Oboremi nobonda boigo Oboremi ne siro ase boigo tochikumanya nye siro inerie imeli baberiria Nyamira County ime ya Borabu ime ya award ya mekenene ndochiko kusanga mange no muri mitubori tukolera chiko tutabinga mangana yiyo kusimeka ebiasi ndere keke kumirira era gusimeka ebiasi na namono nga yarusitia mabo gusimeka ebiasi kera banta bange nigo tumatinye ebiasi go bigasime kuchisa mochia molo anda kennichi semochia Tiana kurugo sema ibasha yake lakini bwana asere mnu musi nga yarusize karangera lekega ayonsi sikuma ya asomori mituboli tukolera ratumanye na gusanga mange amona intu otigaira ndego sanga amona intu ase mitandao ya Facebook muna Ndizi TV News Digital ase sema ya YouTube Ndizi TV News na bwana botumira SMS wetira sena mbiyira screen ya ogabu ende tinya ko batogo sanga asobwamo isara nso kendere yo endre kumukwemanya mange imuyomoro boboli minobonda okoleto butambe na 1,000 mumanyi litukola chimatatu ense monenusu sanga mananche mbwati baka mugondo gale se uchukotenena na gusanga mange ende liteburi gore byasi tumani gore byasi na bego tumanye byasi ngo sichabire mbwati baka mugondo bono Frank na role buno smiyete byasi gaiga nandanda kenokolete Oboremi bonde obwao bokoboke no nyerende no chiko tebia asense moyende kora tebia ngo asomwachu muri wete senti Ndizi TV uli takumaiti ayeningo andege yanga itori bya inje asamarie tangoro Frank Wati Maranga Urwa sesemo ya Nyaronge Village Mekene Ward Borabu Constituency. Frank buno smigete byasi bya oiga India ndake wacha gete Oboremi bwe byasi nando nyumotara smike byasi ngi kware gokora ekero ntara so Oboremi narenga sesemo ya chibirate na bwate giyosikyo ngarengere ringa giyosikyo ngongonya ngatira gojanga ngatware karengere riyo gosimeke byasi umwaka 2010 Yokwara korire Oboremi obo asege kati myaka wetani 10 na korire Oboremi ase byasi bekero otaracha kubisimeka mate buna kwarenge gali chebira tuno gwatebire umuri mugondo renke igo toiranko asense melia otoire process eliye kwa irete kwariga ni umugondo ukaba urave ukusimeka ibyasi nakyo koroseliwa asokoroseli umugondo narigeti chieri chikaba chikorema ase akora atoba kwanza ngatiga agatoba for 1 month alafu ngacha nembusuro konyebeke enyasi ya nyakomera kwanye tuba nobo nyasi na riego sprout buya alafu omonto bwechi Teresi agacha nechieri agangakere metaro ngareta DAP ngasa gosimeke byasi kwa tebire nga ukalima umugondo karatumuka otobe kamugocha gosimeka andake asanal gwatango kubeke byasi sprout asomo gusina ga niri kumanyanga ebyasi bimbiri ngiasi kende kyonse go size nairo bimbiri bike binene ugotiga bya babune bikomera bigosokia buna tutabere mete bibwenta gosoka bikomera byuke binyane kwamye kubireta mugondo korarango mu Gusii amanye burunge ebyasi bine kibikorokana ebyasi ndobwate chitabu je byasi ndobwate byasi birebe papo ndobwate byasi bikoro ku degree na ndobwate shangi na bye bi present ngosimeka ekero taete bimere okobeke medium size ngobeka ukobeka ase dump place kwamanya kobeka obonyasi byasi proud for 1 month kwamanya ko bitransfer go jimogondo ekero ko bisimeka na kyoko bisimeka ekero gosimeka byasi oiko ake eteresi 1 inch go chinse emetaro yani
kwamanya kobeka 1 inch nande bogeka kwabeke giasi ekemeke motori gotumbamo nari bigocha buya korunse Igo kobeke ekemeke mo kurwe raini ende guchasi ende space na 1 inch na gochinse na arobo igo na gochinse na boyo igo bono kwa tubamara ba ubuyo ngobe kubule mari ubuyo ko tumia DAP nando kobeka bochieto nari gegocha ne chinguru onda ke urabeka urabatobeka lende ngikerabe gusura simikero bwechombe ekero gosimekero obwechiombe gose gosimekera obwechiombe biasi biko bebinyerere biko bachinche ekina atemire pako obwechimbori igo mo basi gosimekera obwechimbori motumie DAP anda ke buna manyete biasi gobinka buna marabuoni no bire kerasi ekemo biekaini akero korra amarabuon taru gosimekero buoyo ekera kero gosimekero amarabuoni obuoyi gagiasi kwa mekenne goseli rabuoni linene lirabuoni rindiri gochiriansa gosindiri koyia ne bwate repercussions anda kene keko gero konyoli gas kere kenne go kagitari koyia ekera gosimekero obuoyo goseneke obuoyo kobeka ne gipimo iyo kobeka igana na koboko koruta bokeigo rinde giasi ngechi kobeka nene bono kwasimikire biasi yao biabeire biabelde mugondo gali bino kwasimeka ama tukali ngokoira ochakorre biasi bigosoka ase biasi amatuko okorora ebiasi biabeire ekero biabekire bisija bono biasire gotugute bisija egiasi ngwasa kere ngankuo makere igonse egiasi kiabeire nande gegokora miestart anda ke frank yotara ikase egiasi gekoba kora tuirange stage kogenda ebiasi biro binkuburugero biri toire ase process iri kogenda yo korokinga ikarosmegete ebiasi obona bobolendi boganeiri naso bolendi boganeiri oko oliburugandiro top dressing nero anda kora tuira tumanye ngibinte bingo korubire gusembiri goko nande nkalenga ebingo korubire ekero gwansa litangani okora asimeke biasi ekero gwakire chiteres kwabeko boyo bu DAP arafu gwatubapi after 1 month iga biashuti korunse biarorekana igoro nande nabo koiranie amaroba nande bichigocha buya ekero biachire igoro kwaburuga wasiara amariogo ya makonde eriogo riobokendu arafu na mbolea safi bono biatwara chinguru kwamanya gotiga nande gwacho kwaburuga omotienyonde bono nande kwaburuga gwatiga gwansa bono ekero biachire igoro gwansa kobibombera etiero amaroba buna tumaete buno gusimeke biasi ebiga ngwate type nchiro anda ke type buno mwancho morire tumaete type chi biasi chiri chirororo nigo chire gwetanya 10 ntobwate biasi buna Arizona ntobwate buna Destiny ebiasi ndiro type chinyinge rumba shangi nerororo ayunkati ebiasi biri tumanyete biri bigusimekwa imeyeri roba yense ito ya Kenya buna tugende tukole biasi ebyo amolimi tubuli tukolera gagotebiga simete biasi bikurunga shangi anda ke na shangi yensi tubwachi category ntobwate papo ntobwate biasi birabu ntobwate yellow ntobwate type nchiro bibaliri ntobwate anda ke shangi category kiyo kufola ebire bibaliri bire birabu bireki mandobwate biasi birabu bire mucho ebine ntobwate birabu bire round ebyenge ntobwate ebibaliri bire round ntobwate biri bya papo ntobwate chi type nichi kora te byankanda ke shangi ebina kibire ebiasi ebisimegete shangi ebikororeka oborabugete nande oboredishigete yani obobaririgete nande ogokana amaiso bibwate obongoro kogenda nande ebire bitambi bire bitambi bikoro chips na bikoro chips nande na biko nywa maguta make biasuri chips biko maguta make binde biko maguta mange bibaliri binde biko nywa maguta mange na papo biko nywa maguta mange bono I prefer ebiasi shangi na biko nywa maguta make anda kingi yakogera otari gusimeka ebiasi ebibinde nonye gwa goteba nga maguta ngunyubire ama make nkyo tari ko gingi tanya gote kwanya gote gusimeka ebiasi ebinde nano nyo ngwanya gote manasiki
ebibinde tinda tema kiagera shangie karoko simeka ebigo chabwango na soko kina na soko beke biasi ekero kiabekire bisija igo kiabekire biasi na kibona ekobera obwango kwanyore biasi bwango ntumanyete ase biasi byonse biri bosime kumeli abali enseto ya Kenya igo bikoira matuko 90 days matuko merongi kianda handake no chosimeke bibinde twateba bibinde type no echaba Arizona no chosimeke mbora matuko no sibikuira buye kaine gostabuye kaine tabwe kaini ebishangi bikoira metienye etato igoro biabeire nebinde ngweta nibire ngweta nibire iganda na 4 months yeah point tebiango kwikira sebia sebo na bono biabeire mbira ababikurusu mugondo kolende mbigende kunya kwa bakocha gocha andake okuburuga kuri wantete okuburuga koirole kuburuga ebiasi goikoirole kuburuga kiagara nari bikora bana nari bigo twara bomoya buya biko gendera kwa bagirini ekero kuburuga kwa rusio bochafu amataya ye biasi ebingolie gwali amatoye biasi ase ga Gusii ntwanya kori lakini ngo igunde ngolie gwali kegera kare kere tukuliye abakoro nkuburukani barenga amataya baburukani sinsage ikiguko simaite gusomwa cyo murigereria no manyete boigo lakini abakoro baitomba manyete nga amatoye biasi ngolie gwale aneni gakuburukani guchinsaga ikiguko aburukani gwendera mayaburukani gume baburukani omongo entera nere bali kuburukani bali nandi cyari gwansa ndio sesinge cyayo tanya gotema lakini nengolie gwale lakini garo kuburukani cinge ni cinde cingao wano kurate tebya ngonga ekero simegete biasi ebi anda keigo notakire gwaka ayagwata ine chiteresio gwaka no akebikama gosimeke biasi ase bikamago nabo gwaka lakini okuno gochora kwane ngwaka chiteresi igo nabo omukero muntu no gochora kwa igo take nabo gwake bikama nabo gwake bikamago ono kora bwateraga turenda somo tumuka kego tukwira na sensemo ya kabere nuchikwendera gotwerera amange ochigo tutebyanga biasi biga nimbiri ingento kibiga ne iri ndimenya ko babikoba omwancho murigereria ngaleto no gendere tukutubwatia kurwa chage tomo chakana bumoro biyoiga oikabono twachisoire ensemo tucho so sensemo ya kabere tetorana somo tumuka kego kurinde tubwatia ase mitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital ase ensemo ya YouTube Ndizi TV News nabona botomera SMS kwetera sina mbira screen yao gabu ende tugande gusanga asobwamo tobasokoska isaranso iki Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto by'okuyiga kestima ne electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chibirika cyukobelia mache DVD players chi machine cyukogingira ebirobu byestima bichi aina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumu chukisi, asinyumba ya Gusii Plaza, a room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Omurigereria asamangana yugo saseria na korolekana komesete kigima busi bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero na korolekana komesete boigo mbabwato bukoreri bwa massage magiga yuko gingirwa na gukorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa usokoro isigwa chinchara chamagoko na maguru na kurusigwa
risangwa ririomire na ritarikororeka buya onye bwanchete gonchorie tuke yao chirangi na kororeka no munguso kegima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imiyumu chokisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya Kisii Migori Highway gusoba kirisimi asinamba noti isano na ibere noti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isatu eyemo Palamax Executive Spa and Baba. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Umwancho murigere na twasoire asensemo ya kabere yo murubulire iga asitogenda tugukwana igoro y'ubusimiki bw'ebyasi anemo no kuruga iga ase constituency ya Borabu imeye county ya Nyamira asito no murimito agenda tugutumanya amange na gusangamo na intu amange astonda tukwemanyinga ebyasi ebi na kianyare tukubisimika imeli roba lya Gusii na ndandake na lya gwetira ekera agenda tukora oburimiro bwiga bw'ebyasi genda gutubwatia ase mitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital genda gutubwatia bwiga asensemo ya YouTube na Ndizi TV News abana botumira SMS gwetera sina mbira se screen ya ugabu tobase kwa bako boli ya undi entera neme gasita seni yetu Ndizi TV na maboli ya Yonsi ngwira ne liwale igabu agwetera asina mbeyo wana genda gusangamo na intu astori no mulimito akumanye amange Frank ntoma itekere gento kerense yenge bwate obuyana ndenge bwate bubi nabo igo amaroira rutanya komocha asebi meli na muhanya bantu boigo kora tebyango asense mo yebyasi buno kwa bero mulimi wetani emyaka 10 ine experience bwate ekenge gusekena na mono kora tebyango ngebyasi ebi maroire kiali kubikonyora ase mo yebyasi amarwa irago toko ntubwate okobochoru kwa mato kwanyara kobago gociarerio gorikoroku alpha degree na ririgo nyara kobariko bweni asoko bochoru kwa mato akengiye ko bochora matayo maite ekero kuligereria nkonyorure nebone sugumo konyore bwate gusine bichunchi amfids usikwanyora gusina makunda aliako akulia mato andake nara ya kuchalie byasi na biye bibikolie byasi ngoli bire na suguma nebimeli binde bona gandra ko tetebya amaruira ali okonyora se byasi kera maruira raro na mange maruira naro na pink road tubwata maruira buna black light tubwata amaruira na mangale kora twera serangu asumu witu wike Gusii tunyara ko batukumanyana kia koroka ne kerali etekemeli ase byasi ekemeli gako kongera ubu no burwaire bwa antifungal disease na ekero okosimoro egiasi okonyora korunse ngebegeti no ebyasi ke kongerete kerire oburwaire bwa antifungal gekolingaka alafu ntobwate oburwaire bonde bokolie ase system ase egiasi kere ebichuni bikonyara koba bikoli ne chia feed bina bikonyara koba bikorenta amarwaire andake Frank ekero kuligereria amangana ye tima itiko kwanya ko yire byasi bekero kwa yire kuri mugundu ekero ko chicha ndiro konyoranye likonde liliete gyasi keri chini andake ngiye kogera nande amarwaire aya nkoriale ekemeri korenga ne season ngane mbura na kiagara buri yasi byarwara no mora kera na kiagara byasira kora tutabyango kiya kogara mane byasi byarwara na kero ko simeke genta sa morio ka ogwanete gwakora intercropping wa change go chia asande nande kwa simeka go sene kemeri ebando kwa manya go change nande oboroire mbole bogo change amato yama ye byasi byaba aba yellow kusaba buna pati chi spots geze chi mwamu nchera nera ko ba chi mwamu yellow andake umburu yekyo uburwaire obo bokoro kwa antifungal diseases iboko kosi gune embule go tuwe nyinge osembura ya magena ngabone byasi ebyane mbia tuwere tunembura ya magena lakini ngasiara eliyo liko kumati ko 72 ikaba kobaliko biko bwana andake Frank kwanya gotema gusimika nonyene marabuoni utige gusimika byasi
kera byansi nemekinyira tubikoyena na byansi bire kirasi kama ya nanya ko tema gosimeka marabwoni kiara lirobe lirito lire lito bumono amanya bwari ago takase liroba libaliri no akwama buya kurante byankunga nonyo gosimegete byasi biga obubemboro no buyambororo kurante byankunga obyabo gosimeke byasi mburu obuyabo gosimeke byasi nekera byamire buye byasi nabo bigo go boost capital warwera na bane esukuru fees ekero byamete buye iga nabo kogesa na chiguni sana korwase roboyeka igo obuna bobuya bwoko gweterekera gusimeka chi mama ye byasi biga ebyasi ngo ikabire byasi cha byatwale bisi cha bire buna musyo papo liga ekingi ekoroke ekerebe byasi bisi jete igobana ekorokinga byasi mbigendrete kobe kaise na ndembigendrete koragera korwa samato na kie bisi cha bikobero anda kyo gosimegete byasi gatiga tiga iga magari na tiga tiga iga no simeke kemali kende kyao amagari ana bogo simeka lakini to gosimeka kemali gekoro kwenyanya kiare nyanya byanga inene byasi egentora abe gosimeka ne bitunguo gosoetie cabbage gati no simeke bituma biro chibanda nabo gosimeka gati boko ngumbo anda kenora nyara ko gototebye ngiye kogera kinyanya kitari gosimekwa ne byasiamo ngiye kogera kinyanya kitari gosimekwa ne byasiamo ebyasi bikorwaro urwairo bono giansa kwambokeria chinyanya chianyoro burwairo chiagongera chiaguchons yo tagwene wasimeke byasiamo ne chinyanya tebyango uboboro rekero simeke byasi biga obobengo terase byasi ebi mbolinga amagena ngo chara tu amange sana ngabono motienyo kianda amagena na tuete agasalipikende ngiarengo oga ngalemereri ngasiara mariogo bone byasi ebi abeire biko bwana kiego era mataya akurigirigenta bono iga bona akogirigenta kutatigo buo kana bugwetera ndake abaibi nkopere getango kiao ayakoendereria obulimi buno buiga asega sikimu ya nyaronge baibi ntobugati abaibi tobugate na bejiombe baro ase bimeri mbali koiba ya igone chiombe chioka mangana koiberu ngebinto kulimo bono mbali koiba ya igombu ya nande bono kora tutebya ngo ngambole ndikibuli guchwakora ekeronda tukosimeki byasi ebiga obore ndimbora ngo chana cha kiase eubiera se giasi nanya gosimolera ne giasi kialinga kire kiagongerire kwage simora kwage tugutale narigeta chikwambokerie binde bitigale nekiokora kwa manyange giasi kiabeire kigusimurwa kusibye ebigo bikoywa ekara kwa uko manyange byasi byabeire bigo simoru amata ago sambereri nande stem yabage kuoma igobone byasi byabeire biko gaso byasi ebyo bona matai ago sambereri igota goikana nde isogwetania matuko na kiranda mayasoboke gusaiga kuoma ekare byasi ebi byaetaniri ebigwansa komera nande buya korunse kiare bitakeire biga subuango ekara kwa bigesire ngo separate yole embusuro nande gwa separate bibigo chikoliego kurante byango naki ebigo chikobe embusuro naki bwente korokana ne byasi bigo chikoliego ngati bwente korokana ebyasi byembusuro ebiko ba medium size ngetari egiasi ekenene ebina byoko beke embusurase byanya komera gwatuba nobonyansi arafu ebibire size ene nake kwamanya kobirigerie chiro kwabira kwabyo utareka sense mu yechiro ebyasi abantu nabakesana bakole bagusimeka ebyasi ngikyageta yo karanga tigusimeka ebyasi ekinaroje ngosimekere ebyasi bibwate inikamwere wango aso gosimeka 3 months kwanyorire jibese
nakigeko garana cholete gosimeke viasi Viasi metinye tatu kwanyole chibesa tatu endre gwatebagaria asigwante viasi nare konyole viasi ngukubuka bire kero gusimeka ndora simeke kwanyole ya kubukire nguchiole kwa wasimeka ali sibya kubukire nande bona bwese bya kubukire naboko yatigo peniga bona bombere bibinde kyara gyekire goetani bona bichiko genderana limo yosoko gasa okukubuka nko bakole challenge kero simeke viasi yani nko babiri liyoka baka kwa ranga ikingi akoletera sara kangombia anyanera inye yonse tubaka mu kukubuka ngoli gokosi asara nene kiagara na nebinge bigotoko mbike bigokubuka goteba sense mu yebyasiaro nekemeke motali dioka kemeke mo ebintu mbere tokuruga chinguko andake ngo bakere egetango asore ekeroga ndatu kusimeka obulimi obusekera ndatu okora obulimi obugabwe byasi chinguko andake ngo guchanda chiri asese me sikimu asengenjara atobu chiungo njijire nande njebwe kanima etekoteka chiungo nakigeko gara bono chiungo chitali koliere biasi mono kiara ni mbwato obumanyi bwo goteka chiungo igo totebe igono nabo kumanya nkonere gakwanyetega mapema itara chugusarire bimali byao kiara korore ngusete egiasi go chinse kwamanye engukonere kwanyetega ne birongorende bironga ase itombiri gotoka yaya ono gukiraga bu gwataire franga inaro ubuna bubuye bureka gase ase byasi biga gosobuye bonde banande mbororo nana enkuliole byasi bi nabo gote yumuriyeria nga ekero ko birinko bwole na kibiwansa none obuma tenubuya kora tebyango aso buyo bobwe byasi ngoli for human consumption byasi ngoli tole twali ne family no ebona abantu bose ngoli bale byasi kiara ngoja bale buone bacha koligie byasi andake franking kuboli swali limo ekegera ose kuligereria bugaiga Gusii tole nande Gusii bantu mutali bange bagusimeke byasi nande kala sama tukalia mage tu amanyete nyi byasi go byale ko emeli mugondo yokunya ko simeke bitumene chingende cyao byasi bya emeli watu gora koro kwalia kora tebyango nga asayo simeke tekero simeke purpose lesson sense moyo bonchoreria kwa tebyanga se elio ino kaiga undinaro nande simeke byasi aseke nyoreke geito kia nyaronge inche na sete go simeke byasi ebi nande ntobugati onde go semole miondo simeke ta ba go simeke binte binga ba simeke binto ngachibando oboli engano jamana mone gento ngo simeka ne cabbage ne byasi ebimono na bingo simeka ga seke nyoreke kia nyaronge ewa yotse cabbage ne byasi ne bibinto go chukwa simeka mono bono kurabwa teraga turagenda somo tukumuka kego kotokena sense muyende ya gatuzo no chikoto tebyanga asense muyo bonchururia andake na kyo chukwa boni byasi ebi nanenga yuko byoni nchiroki nanda kino bwatukugania nayo nyore umuntu orakugule byasibi ayensi tukinyora sense ya gatuzo mwacho murigeria yanda gutubwate sembe tanda youtube ya Facebook na Ndizi TV News Digital wanda gutubwate boigo asense ya YouTube Ndizi TV News naboga nabo gutumira SMS gwetera sina mbiyara screen ya ugabu ende tugenda gusanga asobwamo anye gotete boli ndilio nsio kuboli gore byasi anda kumanye gore byasi nabo kuboli ebidibole ligabu kusanda kwenye gotete nayo gusumika imeli abali Gusii nabo kuboli boli ende tukoiranali ende tusange asobwamo tetera leso mutumuka kigo ngone natole asense mende ya gatatu Ndizi TV ubwenso bw'Gusii nigo bono yakoni kirundekerene nego kurengera chibiche chinkia nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asoro gonko Gusii neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu Gusii. Pick
Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na kuonya chianga guna chi t-shirt chia round neck collar t-shirt chi sweater t-shirt chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubu muito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo n'erya ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi sukuru ao naboigo nkokora bali embroidery korosya bali chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi eyuere angine supermarket ya Shivling gusumwa kiresi mirut asenamba enoti sanu na ibere noti isato kianda isanu na isato isanu nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asokonyora chi uniforms chonsi nebintu byogukorera chigosori M-Star Electrical neduke koni ebintu byogutumika estima byechingencho ao buna chi switch chi extensions lamp holders snake lights contactors cables pipes meter boxes thunder arresters na earth rods copper tapes steel tapes emisumari ya steel chi sockets chi screw chi wire chi circular boxes cutouts adapter boxes dropping cables consumer units, wall brackets, chandeliers, bulkheads, fluorescent tubes, motion sensors, photocells, double poles, MCBs, circular covers, downlighters, time-sheet glues, contact glues, wall plugs, na cable clips. M-Star Electrical, mbabuate chinsaye chinde, asumu chibuo Yugis, opposite KCB Bank, na boigo, asumu chiosuneka, imeyumu chokisi, nigobare aseste chenene yechi bars angena makutano na boigo angene nyumba ya Stage Plaza bakerisimi ase namba enoti sano na ibere isato isano nemo isato inye ibere isano na ibere inye marakabere gose enoti sano na ibere isano nemo isato isano na ibere kianda ibere isano isato isano na isato M-Star Electrical. Mwancho mariere na turanda sasa moyende ya gatatu yo moroberega astogende to sanga mange igoro yo bole mibue byasi ane mono kuruga iga ime ya borabu ime ye county ya Nyamira astogende to sanga mange no mulemeto agenda to tumanyanga obu ya bue byasi mboro byobo yana to bwatia semitando yetu ya Facebook buna Ndizi TV News Digital na ndila bogo to bwatia asensemo ya YouTube buna Ndizi TV News na bogo na bogo to bwatia gose na bogo tumera SMS gotra sena mbeyera se screen ya ugabu inyoro moroberi to bwatia no moroberi obo bole minobonda okole to botambe ne chemil digital lech matato ense monenusu na lito bwatu moroberi yo astokwenda gusanga amange bona Frank gwatebirenge byasi yabere toire asensemo ya okoye byasi egiasi na kiye kuywa ekero kyabere gwate ngwa sinarali mayo gwante betinga ebyasi ningo bigo bikongya kuma mato nene system chioma kwa manyanga kyabere yo toguru kogo getika kyangera komera naende kora tebyango na kibikoywa ekero koyya koba kogo tumeka okobi yaka na omo ne bokombe kora toiranga asensemo kare byasi byabeire ebyasi esengenjo liraberi lyetorire black cotton soil yani lire litoto ebyasi oko bisimora no mori kwamanya korusiga no koboko tori korusi no bokombe kiagero bokombe boranyare bako boko na jebyasi okorusiga no koboko nande kwa kogo simora ebyasi ebino koboko kiara liraberi lyetoga ne litoto lire ndinga lirabalire likongupa ena boko nyara koba goko yebyasi no koboko kwa nyara koba lende goko bipima go chichuni bana igo goko ye no koboko igo tori ngo koleta bokombo nya onyore ya tori kolenta tori gotumia bokombe na kinande bidibichi to gichisana kyo chikobirisio ebyasi ebikoro kushangi ebire igoro mbiri kogenda go jinse biri binde biro binganda bire kama go jinse kabisa ebibile shalo bire igoro
ogokura iga kwarusi sabune keiga nise kungusa for example ne kyabeire iga bigo chabyo bigo chabionsi bigo simoka gocha igoro byo igo buna bubu yabwaya nande bonde no nyeto kwa ntobu ya kuruma igagalia obuyo buna bwoko ya nande kero okobije chokori ebiasi ngwansa bire Wala kora tebya ngo bono kwa yire byasi bya ona cyuko birusimo gondo gaiga anana na cyugo cywa bikia ekiro asayo bye komanyene okoneria ekere byasi ebibya beire nje ngweire romanyene ngorigie ebunda nere ngotumia narenda nabe kachiguni nabima emetorire ngayaba nasiba nairase chiro yache birate kiara no ange tingo anda chiro ya bosongo kiare erare transport na tumeke bunda tuanda tuonie bias tuira na kiara asa distance erange wana anda kasensa mayo kugura bya bikugurika ebiasi biko bugati ne season nge season ye biasi mbitiete sana boni ga biko moto ekorogorere 120 ya kabeire 80 70 biasi boni ga bimentete igo tutebe season na iron kubugati rige kero moto tete gwikira season ebwate chibesa matekero go kore gento buna yo konyo okoro buri mia sense mo yo bonya igo kwenda ne season otete gusimeka season ile uchikonyore besa gusimeka season ile uchikonyora asara mate watebe kere when the market is flooded na ne cost ge koba nse batekerere scarce ebe chibese chikoba igoro andake na kiora simeke biasi umanye muti nkibona tegusimeku echikwikere chiro asogo simeke ebiasi tobugato motienye ikomi nalio go prepare the land yani ase asoko beke ebiasi okore manya gotoba kobegete embusuro kande konyakomera kwamanya kolenta ekero abeire for 1 month wae digital sichieli kwarenta obuoyo bwao wapima 1 inch ase motaraga kwange akobeke giasi ekemeke magwasimeka andake Frank tena kubuli swali rinde ebiasi ebi birobegete binyakomeralia biri bitaramera urabibeka mbyame urabisimeka mbyame biasi biri bitaramera mbi kwama kiagera mbishute mbitubiri bishuti igombi konyara koba bikomera nonya nande nge kwama mugondo ebi kwama bioka ne biashutiri biasokiri obombande korunze bona na bibiranyale koba bikomera tubas sokie bikwama kwame gocha kusimeka kono kurante byange ekero okuira gwachikonia ebiasi ebi andake buno gwateba gaigasi kenyoro buna nae byo kosimegete abantu ngocha bali bakuguria andake no stock yerera gaigotara ikiechiro bakuguria bajekinyoro abanyakenyoro ngora jabale kiaera mbaro jenge biasi mbira around mbale bakora ja ko ruje birate sengora ire jiro baja bamburokeria baire biasi na bakolera nerigo liriense banyara ko bakoire jiro bajikoni ngoja bara banga bande korumosobed abantu mbale bakuguri kurugaiga barabara bachikoni bachikoni na bakolera ligo linse andake ase miakere bosio kera buna bona igando chekero simete bya sebi gosimegete ekemo andake asama tukare guchibosio nuchikotaka komenta gosimeke bya sebi ase obonge nintaka komenta kiara nanyorire bya sebi chibesa no nio motorira musini ne mbibwate chibesa igona bongo nyara koba kingo simeke biasi asobonge esenga kiere motunga uchumi yako ngire ense ya Kenya nabo alinda abantu banyore ndagera bakori advice kyo orae gose okugani kwa ongorokibu na gaiga county ya Nyamira county ya Nyamira nero ne bwante kubika chibesa kando chiensemo yobolimi kiaranto meto bolimi nabo ngande tukinya uchumi ya Kenya nonye na gusiga iga obolimi nabo okogera uchumi ya Kenya bo gusira SSM ya uchumi anda kenkiora ganye county ya Nyamira inyalo ko bagogea okora asensemo yobolimi ase county ya Nyamira nje ndanyare ko semia balemi na bali batenete sensemo ya farming banyare kwenikare chia abalemi banyare ko basomi igoro yobolemi bwe bimeri biasi ne cabbage ne binto binde
elinde banyale gosimeka ensemo ya Nyamira elinde enjara techa ase ense ya ito yonsi yake. Buna bona wakelto kuligereria imeyeliro bali Gusii county ya Kisii ya chire mechi factory au echigo chiwakonya sense mu y'oboremi bune ya matoke na nemono le chavakado anda kinu bune county ya Nyamira kimuraga ni omugavano ino abakonye asense mechi factory elikwendereria ense mu y'oboremi asense mu yo factory ensemo ya Nyamira ntofere sana Kisii agendereire esengenjo babwato bomanyi igoro yogo simeke biasi ne industry ya igoirwe ese bakoire ebimeli byabo bona intuga Nyamira ntobwati etakeiro mogafano ito alete chimashini chikorosi no ebiasi bibe imported gochimumbu elinda abantu banyale konyora income banyole nendagera bagori kuratebya ngo ngana kiye ya moyo mwelyo ugotigera omurigereria okurigerere tinando utagete guchaka oboremi bunae bwe biasi gose uchakire advice ncha somoremi ekinda nyale kwa advice omoremi naba akoira no enamba yane gosacha atarero oboremi ase ekenyoro kia Nyaronge elinde to nyale ko bagosemani nyale ko motebi na incho bumanyi na nyalire konyora igoro yogosimeke biasi ne chimbusoro chinde mbiya mono sana so gutwanchira gutara bakamugondo kwawo gaiga nari twakirenga mbiya mono asanya ko tugusanga amonae nandi wikinga kinde ndogutarire asura chikutuba gutumanya mange mbiya mono sana na kirembu ya mono aso gututarire kenyore kentwanya gutareru gesagese igo na kirembu ya mono sana mbiya mono sana asante omwancho murigereria aina rotwanya reko batokonyora kurwa somuremi kuruga iga ime Nyaronge igere ya mbuburabu ime ya county ya Nyamira asa nyareko bagotebya igoro y'oboremi bwe byasi anamono ngikerikega niri asoboremi bwe byasi nane na kiboko lendu wekenga kiende naende ime y'omorobori y'oboremi nobonda koleto botambiri kule chimatato ensa ya monenu sanchimil mumanyi na bogoto basukwe bagotobwatia wetra se mitandao yetu ya Facebook kuna Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News abo na bogotomera SMS wetra se nambiyera se screen ya ugabu onye gotede ngutalde paka mugondo kwao kusanda ke onye kubwate tugo na bogontomera SMS wetra se nambiyera se screen ya ugabu usina bogotobwatia ase mitandao yetu tutumera SMS gali usaba igona bokombwatia ase mitandao yane ya Facebook una Mildred Momanya se page yane igana boko like page yane ende likwanyora mange uboli mtoushi wetwara ikigega neiri nande boyo na boko mboli ndeliansi igali se page yane wekanga kiende naende chinsana litukobuna bona iga bye bye.